Таңғы жаттығуымызды бастаймыз. Бірінші бастан бастаймыз. Қолымыз белімізде, басты оңға сол айналдырамыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Аяқтаймыз. Екі қолымыз басымызда. Алға, артқа жасамыз басымызда. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Аяқтаймыз. Екі қолымыз белімізде. Басымыз, иегімізді оңға солға бұрамыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Аяқтаймыз. Дәл сол екі қолымыз белімізде, иығымызды алға артқа жасанып кеттік. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Аяқтаймыз. Сол қол жоғарыда, оң қол төменде. Алға артқа жасанып қолымыз кеттік. 1, 2, 3, 4. Енді кетін жасаймыз. 1, 2, 3, 4. Осы жаттығуды көп жасаймыз. Екінші, бізде оң қол жоғарыда, сол қол төменде. Қолымызды диагонал бойынша керіп кеттік. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Аяқтаймыз. Келесі жаттығу бізде сол қол жоғарыда болады. Оң қол білекті ұстайды. Оңға солға керілеміз кеттік. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Аяқтаймыз. Келесі жаттығу бізде екі қол кеудеде тұрады. Оңға солға. Тек жартылай бұрыламыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Аяқтаймыз. Келесі бізде екі қолымыз кеуде тұста. Кисті шығара айналдырамыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Енді шынтақ бірге ары. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Екі қолымыз бар жалға. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Аяқтаймыз. Екі қолымыз дәл солай кеуде тұста. Енді сыртқа қарай кесті. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Шынтақ сыртқа қарай. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Енді екі қолымыз барынша артқа қарай. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Аяқтаймыз. Енді екі қолымыз алдымызда. Қолымызды оңға солға қайшылаймыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Енді екі қолымыз параллель желге қарай, горизонтал бағытта жоғары төмен қайшылаймыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Аяқтаймыз. Екі қолымыз белімізде, дененің жоғарғы бөлігін айналдырамыз. Оң жақтан бастаймыз. 1, 2, 3, 4. Солға әрекет кеттік. 1, 2, 3, 4. Аяқтаймыз. Екі қолымыз кеуде тұста, енді дененің жоғарғы төмен бөлігін айналдырамыз. Оңға солға. 1, 2, 3, 4. Оңға қарай. 1, 2, 3, 4. Аяқтаймыз. Екі аяғымыз бірге. Дізімізді оңға солға айналдырамыз кеттік. 1, 2, 3, 4. Солға қарай. 1, 2, 3, 4. Аяқтаймыз. Екі аяғымыз
көлемінде бірдей болу керек. Қолымызбен тексереміз. Дәл солай екі тізені ұстап, оңға солға айналдырамыз кеттік. 1 2 3 4 ішке қарай. 1 2 3 4 аяқтаймыз. Денеміз тік. Екі аяғымызды ашып, мельница. Оң қол сол аяққа, сол қол оң аяққа. Беліміз тік болады. Кеттік. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 аяқтаймыз. Денеміз тік, оң аяқты көтеріп, ішке қарай 10, сыртқа 10 жасаймыз. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 сыртқа 1 2 3 10 жасаймыз. Дәл солай сол аяқты көтеріп, ішке қарай 10, сыртқа 10. Аяқтаймыз. Дененің разминканың ең соңғы жаттығуы бұл толықты айналдыру кесіппен бірге. Сыртқа қарай айналдырамыз кесіптеп толықты да. Енді толықты ішке қарай айналдырамыз. Кесіпте ішке бір бағытта айналады. Дәл солай сол аяқты ауыстырамыз. Сыртқа қарай кесіппен бірге. Ішке қарай кесіппен бірге. Ең соңғы қорытынды разминкаға қатты. Екі қолымыз басымызда. Оңға солға ауа шығарып аяғымыз қимылдасамыз. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Разминка аяқталды.